Ũkamba 25, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV. Nengelelye mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala ngũũsomea ungu wa ĩsaa ta ĩmwe, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Ambĩĩa kũtũma maũtũmani oyu, ĩndĩ kwa oyu, eka twambe kwona maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nyie yu nĩthĩwe na handshake na Raila, nĩnalea, nĩ ũneeni wake President Ruto. Ndongoi sya Azimio Mombasa kũteta kana Kenya Kwanza maikwenda ũneenany'a namo. Kalonzo na Karua kwenda silikalĩ ya Kenya na US kũĩva ala makũnĩkie nĩ mbomu mwakanĩ wa 1998. Na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya Masakũ kwenda silikalĩ ĩmaĩve mbesa syoo. Vilingi wa maũvoo. Karibu nĩ ũmanyĩthye, nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na twĩambĩĩa ngewanĩ ĩla tũmĩnengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nĩ kana kavinda kaa ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei ũkwĩkwatĩwa kwambĩĩa Wakatatũ ũũ wũkĩte wa kyumwa kĩĩ, ndongoi silikalĩnĩ no siendee kumya mĩũngamo myũmũ ĩũlũ wa nĩ kyaũ kyaĩle ũneenanĩwa syĩkalonĩ isu sya amemba 10. Kwa ĩvinda yĩngĩ, President William Ruto nĩwathingĩlĩla kana ndeĩsa ĩtĩkĩla ngethi katĩ wake na mũtongoi wa Azimio, Raila Odinga. Aiweta kana Azimio nĩyĩkie nesa kũtangaasa kana o namo maikwenda handshake. Aimenda ĩngĩ matangaase kana vai maandamano angĩ ma ithokoo makatwaĩwa vaa Kenya. Ruto aneena ũmũnthĩ kauntinĩ ya Nyeri ndambũkanĩ yake ya mĩthenya ĩtano ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ, vala ndambũka ĩsu yalika mũthenya wa katatũ kwĩ ũmũnthĩ. Nake Joseph Kĩtheka nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. President Doctor William Ruto aineenea kũya ngalĩko sya kaunti ya Nyeri ndambũka yake ya Kĩĩmanĩ ĩla yavika mũthenyanĩ wa katatũ ũmũnthĩ, nĩwathingĩla kana vai ngethi ĩkwĩsa ũkũsĩwa katĩ wake na ndongoi ya ũlei Raila Odinga, aiweta kĩĩ kĩyũtethya mwene nthĩ kwa oyu. Tumekubaliana hata na wale watu wa upinzani, tumewaambia wale watu wa upinzani, maneno ni ngapi? Ni mbili. Jambo la kwanza, tumesema, na tumesema mchana. Unajua hao watu wamezoea tabia mbaya. Walikoroga Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakapata nusu mkate. Wakakuja wakahangaisha Uhuru mpaka wakahama na handshake. Hii ya mahasla, hakuna handshake, hakuna nusu mkate. Ama namna gani? Tunaelewana? So tumekubaliana mambo ya handshake na nusu mkate wasahau. Ruto nĩwakũlya ũkalĩko ũũ wa Azimio kũekana na nduuthĩ na kũothothea ene nthĩ, aiweta kĩu nĩ kĩvĩte nĩ ĩvinda, na ũsokwani nĩwathelile tene. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. Tumekubaliana ya pili ya kwamba mambo ya vita, mambo ya kuharibu biashara ya watu, kuharibu, kuchoma mali ya serikali, kuchoma barabara na mataya, kuharibu mambo ya nchi na kusabotage uchumi wa nchi, hiyo pia itakoma. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na nimewaambia nitawakalia ngumu hii watu. Ati mtu anaenda kukusanya vijana ati wapige mawe polisi. We want Kimani Ichung'wah at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country. Na tuliwaambia jana, sisi tuko tayari kuongea mambo yanayohusu mwananchi wa kawaida. Mambo ya kibinafsi, mambo ya kugawa mamlaka, mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hayo hayako kwa meza ya sisi kuongea na wale marafiki zetu. Na leo, Mheshimiwa Rais, asubuhi nimeongea na Mheshimiwa former Vice President Kalonzo Musyoka, na tumekubaliana Wednesday saa 5:30 tutakutana pale Bomas, sio kwa hoteli. Niliwaambia hakuna chai na hakuna pesa ya kununua chai na hakuna allowance. Kavindanĩ kau nake mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwakũlya ũlei ũekane na siasa, aiweta kuma ũsakũani wavĩta mwaka ũmwe nĩ mũthelu yu, na nĩmaĩlĩte ĩtĩkĩla kana Ruto nĩwe mũsumbĩ ũla wasindie na maimũnenga ĩvinda yake ya kũthũkũma. Kavindanĩ kau nake Ruto aikũlya anewe ĩvinda yake ya kũthũkũma ene nthĩ. Na sisi tumesema kwamba wale jamaa wasije Ayambĩĩsya walany'o wa kũnengane ilovia sya kĩnandũ kya NGAAF sya kĩmanza kya silingi milioni 16 kwĩ makundi ma amwaitũ 28. Angelina Mose na ĩlivoti. Ndongoi ii nĩsyatũla mũtĩ amwe ma ayumbe mũrengonĩ wa Kenya Kwanza kwa kĩla makũweta kana nĩsyĩthĩĩtwe ileana na ũneenany'a kũtwaiwe katĩ wa selikalĩ ya Kenya Kwanza na ngalĩko ya ũlei na ĩla nĩ ya Azimio la Umoja. Sisi tunamwambia Gachagua, kaa kando, wale walopigiwa kura ni watu wawili, ni Ruto na Raila. Wewe kaa kando, wazungumze, tujue kama ni sava inafunguliwa ama kama kuna kwenda vipi. Hilo ndo ambalo sisi tunaangalia. Na yule mzee hamwezi kumchezea. Mutamtukana mtakavyomtukana, Raila halipi mtu pesa kwenda barabarani. Masufuria tuliyatoa wenyewe tukavaa wenyewe kwa kichwa kwa sababu ya njaa. Hii serikali imedidimiza mwananchi. You cannot double the tax wakati ambapo wananchi hata kazi pia hawana. Mũyumbe wa kaunti ĩĩ Zamzam Mohamed nũkũtũla mũtĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah na mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa kĩla ũkũweta kana maikũmũnenga mũtongoi wa Azimio Raila Odinga ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Na wasifikirie sisi hatujui kujibu. Ni kwa sababu sisi si wenda wazimu kama wao kina Ichung'wah. Yeye anzaliwa juzi juzi, anakunya nyuma ya nyumba, Raila Amolo Odinga tayari yuko kule juu. Leo yeye anaona anaweza kwenda mahali anakwenda akimtukana Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga made Ruto who he is today. Raila Odinga ndo amemtengeza Ruto mpaka leo nyinyi mnamuita president. Yule mwingine naona akitafuna tafuna mahindi, utafikiri alikaa njaa mwaka mzima yule Gachagua. Gachagua mahali anaenda kila mahali, yeye ni kuharibu tu. Mahali anaenda kila mahali, yeye ni kuharibu tu. Na ningeomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndiyo ana mamlaka saa hizi, asitishe lugha mbaya ya viongozi, kutukana viongozi wa kitaifa, including the just retired president. Sasa sisi tunaonyesha watoto wetu heshima gani? Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Changamwe Omar Mwinyi nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio ndĩvikĩĩa kwĩtya handshake nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ, ĩndĩ nĩkũsukumĩĩsya ngalama ya mĩkalĩle kũtheesw'a nĩ kana kũmwĩtaana mwene nthĩ. Tuseme ya kwamba tuzungumzeni, na tushasema sisi hatuna haja ya nusu mkate, tuna haja ya kuzungumza vipi nchi yetu itaserve watu wetu wote, waone wao ni Wakenya halisi. Wangapi hapa wanajisikia wao si Wakenya? Na tumeambiwa lakini kuwa sisi si shareholders, ama sivyo? Kama sisi si shareholders, it means sisi si Wakenya. We are only here by mistake. Kwa hivyo, tunawaambia wale wenzetu ya kwamba sisi ni wastaarabu. Na wĩ o vo, Mishi Mboko na ũla nĩ mũyumbe wa Likoni nũkũweta kana ethĩwa ũneenany'a ũũ ũyĩvikĩe kũsyaa matunda nĩmakũlasimĩka kũsyokea maandamano ĩngĩ. Lazima tuzungumze kwa sababu Mkenya ameenda barabarani, ameenda maandamano kwa sababu ya hali ya maisha imekuwa ngumu, imetuchosha. Kwa hivyo we are ready for the bipartisan talk, lakini we don't want to be Wa ndĩvi sya koti aiweta kana vau tavo maendeeo makwĩsa kwonekana. Ben Mũsaũ na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwendaa atongoi ngalĩko ya Azimio One Kenya methĩwe na ũmĩĩsyo na kũnenge mwanya mũvango wa ũneenany'a katĩkatĩ wa President William Ruto na ndongoi ya Azimio One Kenya Raila Odinga. Nĩmwĩsĩ yu kwĩ na ũneenany'a wa Raila na President. Kĩla kĩũnzeng'ya noona makaseti mayasya ĩ, opposition yaisye makatiĩwe ũneenany'a kana masyoke streetinĩ. Tĩkatwĩaa ũndũ ũmwe. Yu ũseo nũndũ Masinga ithyĩ tiendaa maandamanonĩ. Nĩtwaleile na twasya twĩ silikalĩnĩ, tiyĩkya mavia nũndũ tiyĩsa kwilĩĩla ĩsilia kyongo. Mwalyo aweta kana ti ũseo ndongoi sya ũlei ikaendeea ũweta kana nĩmeũsyokea maandamano ala methĩĩtwe nĩ ma wasyo na mate na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ wa Kenya. Na nĩwonie syana ũndũ syathangiwe syakw'a sya Kisumo. 27 sinakwie sya Nyanza. Kamwe ka Masinga kavaa Kyangosi no kanaathiwe kwa bahati nthũku. Na kangĩ kavaa Mũthesya kanaathwa kwa bahati kyaũ? Ũsu no bahati nthũku. Maendete o sukulu syoo. Kĩsesi ko kĩsĩ kana nĩwĩnũkĩte. Kwoou nĩenda kũmwĩa tĩkale na mũuo Masinga. Yu aweta kana ve na vata ene nthĩ maketĩkĩla mĩvango yonthe ya silikalĩ ya Kenya Kwanza ya ndĩvi sya koti, nũndũ nĩvo vakoneka maendeeo. Kwoou naitũ twĩenda tũnenge nthĩ yitũ koti nĩ kenda twone maendeeo ala mekwĩkwa nĩ president ũla ĩkĩvĩla. Finance bill ĩla yambĩĩe yu kwa kũthũkũma yu ĩendee na kwosany'a mbesa yĩkolany'a 9 billion per month. House levy peke yake, 9 billion. Mbesa isu nĩ mbingĩ, nĩsyo tiaka syĩndũ kũu wĩsa ĩthĩa ĩ mbingĩ. Fuel levy andũ ala twĩ ngalĩ tendee na ũtilwa, tiĩva 16%. Nĩ kenda wĩsĩe valava syonthe isyekewa kyaũ? Nthĩ ndĩthi ĩtaumĩtw'e koti. Ũkathi America, ũkakũlya ala andũ maku me America mekalaa vo myaka 10, na ĩsa ũkaũlya ũnooka na pound 2000, ũikũlya syendaa kũ? Nĩ koti wĩthwa atilĩtwe. Kana we nũkũendeea na ũthũkũma vakuvĩ na President William Ruto, nĩkwĩthĩwa mavinda asu angĩ ethĩawa ngalĩko ya ũlei. Kwoou nyie nĩthũkũma na wĩva? Ũsu nĩ vau nthĩnĩ wake, nevo nĩũthũkũma. Vai vandũ vangĩ, naingove vandũ ve mbesa. Nĩngwina, nĩnekalile opposition myaka ĩana. Mũneona maendeeo kũu? Maendeeo ala mũnoonie no ala ma CDF yoka. Vai kakongo, vai, na ndwona valava nĩnakwamĩte myaka ĩsu. Nĩwona ũndũ ĩsembie kuma kwa Wanzilũ. Nywee, na ũkanethĩa nĩvikie vaa kwela Mindoni, Kĩvingoni Secondary School. Nũndũ nĩnaie mũsumbĩ no minie kaindũ kambĩa, hiyo namalizia we saa hii tu. Hiyo kitu gani? Mwalyo aitambũka isionĩ sya Wamboo, Ekalakala, Kwamboo na Mũthesya ũkamba wa Masinga kũvingũa mĩlati ya maendeeo, nĩwamakũlya ene nthĩ kũendeea na kwĩyĩandĩkĩthya nthĩnĩ wa NHIF, o tondũ wĩthĩĩtwe aimathuthya nĩ kenda kũtetheesya kũkwata ũiiti na ngalama nini kumana na maũmũ ma kĩmĩkalĩle na ũkwati woo kwĩtha wĩ mũnini. Nĩenda mwĩvundĩsye kũĩva NHIF. Kadi ya NHIF nĩ 400 kwa mũndũ ũla ũtathũkũmaa. Kadi ĩsu ĩkakumya sivitalĩ we mwaitũ na nau na syana syaku. Ĩsu nĩ kadi ya maana mũno. Asee ala nĩĩvĩaa, asee 560, nĩĩvĩaa mũsee na mũka. Na mai kĩndũ maĩvaa sivitalĩ ya private. Vathei. Maĩvaa na kadi. Aumya kĩvandĩ kyake, we nĩwaiitwa na yĩnũka na inewa ndawa. Kwoou nĩenda nĩmwĩe, please, please. Osai kadi isu, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwasũvĩa maisha maitũ, nũndũ ũwau ndũkũnaa oti wĩka ata. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũthi kũya kauntinĩ ya Ilovi, ndongoi sya Azimio yu syenda nthĩ ya Kenya na America kũkwatĩanĩa kwa vakuvĩ kũĩkĩĩthya ene nthĩ onthe ala makũnĩkie nĩ ĩvithũkĩa ya kĩũmamai mwakanĩ wa 1998 nĩmaĩvwa mbesa syoo kwa wasyo wa mathayũ na maũmĩsye ala makwatie mĩĩnĩ yoo. Ndongoi ii itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, mũnyanyae wa NARC Kenya, Martha Karua, katĩ wa atongoi angĩ. Nĩmakwatĩanĩa na ene nthĩ, mĩsyĩ na endwa ala makũnĩkie nĩ ĩvithũkĩa yĩĩ kũlilikana myaka 25 ya maũmũ, kĩĩo na kyeva kwa wasyo ũla makwatie. Benjamin Mwaka nĩwavika kyathĩnĩ kĩĩ na atũmbanĩsya ĩlivoti. Wasya wa vamwe wa kũsukumĩĩsya ene nthĩ ala makũnĩkie nĩ ĩvithũkĩa ya kĩũmamai maĩvwe nĩ nthĩ ya Amerika nĩweyumĩlya kwa wasya mũkelemu kwĩ ũmũnthĩ. Atongoi ma ũlei, maseneta na ene nthĩ ingĩ maikũlya nthĩ ya Kenya kũkwatĩanĩa kwa vakuvĩ na Amerika kũĩkĩĩthya mĩsyĩ ĩĩ yonthe ĩla yakũnĩkie nĩyakwata ilovia sya ndĩvi kwa wasyo wa endwa moo na maũmĩsye mĩĩnĩ kumana na ĩvithũkĩa yĩĩ ya mbomu. It's better late than never. Apart from the court battle, I think that a time has come when the two governments must sit together and see what can be done. It is not enough to say the matter is in court. Both governments have a responsibility. Injustice anywhere is injustice everywhere. So many Kenyans died unnecessarily. It has been said we took the bullet on behalf of American friends. But we also want to say that the time to bring closure, I agree with my sister Martha, the time to bring closure is now. Ĩvithũkĩa yĩĩ ya kĩũmamai yelekelw'e maovisinĩ ma Amerika va Kenya. Ateo muutĩa wa mbomu ĩĩ waetie wasyo mũnene kwa ovisi ũũ na kwa maovisi kauta ala maĩ mwakonĩ ũũ, mevo maovisi ma nzama kũandĩka alimũ TSC, Ufundi House na myako ĩngĩ ĩla ĩ vakuvĩ ta Church House. Ũtalo wa ikw'ũ 213 na mbee wa ene nthĩ 4000 nĩmatiiwe na maũmĩsye maĩ. That America remains the greatest and the strongest partner of Kenya in the war against terror. And they have stood with us through the years, 2013, when we had the Westgate attack, 2015, when we had the Garissa attack, through 2019, Dusit attack, 2020, when we had a terror attack in Manda Bay and three Americans lost their lives. We have stood together as partners, and we are saying that that partnership comes with friendship and commitment against a common enemy. We say a friend in need is a friend indeed. And that is why today we are urging President Biden and the American government that they should hear the voice of the families of the victims 25 years later and bring closure to this matter through compensation. Kyathĩ kĩĩ kĩũka ĩvindanĩ yĩĩ nzama ĩ mwanya ya mbunge ya Senate ungu wa mwene kĩvĩla, seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu wa Mũthama, yĩendee kũkunĩkĩla nzĩa sya mĩtũkĩ ĩũlũ wa ũndũ mĩsyĩ ĩĩ yaĩle kũĩvwa ndĩvi syoo katĩ wa syĩndũ kauta ila mavangĩte kũtwaĩĩsya nĩ ũneenany'a na Senate ya America kũlũngalya mawĩkw'o ala matwĩe vo kwa myaka 25 kũvikĩa oyu. We are pleading that we are included in that fund that is already there so that we can compensate our people once and for all. And I want to promise the Senate, standing for the government of Kenya, will leave no stone unturned until we see the compensation of our people. O na wĩ o vo, makoani kauta me iko kũvikĩa oyu vaa Kenya na nthĩ ya America, onthe maisukumĩĩsya ndĩvi ii kũkalatwa, kĩndũ kĩla kyendeka mathĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ. Kenya took the bullet on behalf of the US. We cannot continue waiting for justice for the victims. May this be the year that the victims of this terrible crime finally have closure and have their compensation. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye Ngundi ya mbee yoka nĩ sya ĩtina mekĩvĩla nĩmbya. Wengi. Yu vai kũnyw'a mũlu ũũ, nũndũ vilingi nĩwavuva. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ aitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, nĩ kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu, mwĩmakwata me mavyũ, maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ngethi ya matukũ aa yĩthĩawa, "Ũendee ata?" Na ũsũngĩo nĩ, "Kavaa, nesa nĩyaie." Kũendeea nesa mwa ti kũthi na ngalĩ, wona waamũka nesa, ũtekwalw'a nĩ vandũ, mwa tũngĩa Ngai mũvea. Ve mĩsyĩ kana ve ũko wendewe nĩ disease imwe, na ve ũko ũtawaa. There are ũkos wĩwaa. Ethĩwa your family ve mũndũ wena cancer of the colon, nũseo ũketwa colonoscopy after every 2 years or 3 years. Colonoscopy after, nĩ kana ũkasima kana ve that problem. Kwalw'a, o na ethĩwa nĩ kĩndũ ta kĩeo, nĩ ũtuma wĩkala ũkulumene ta ũvuvu. Embwa mũsyĩ wenyu nĩ diabetes, make sure that nĩ wa reduce weight, Ona ũtena diabetes, wambĩĩa kũola sukali, waeka kũola kĩndũ kĩla kyonthe kyeũ, nĩ kyeũ, kĩla kyonthe na wambĩĩa kwĩtha more natural food. Na ũsĩthĩa at least, ona ethĩwa ĩkoka nĩwamĩdelay, nĩwamĩkalya kĩndũ kĩasa ĩtoka. Mowau namo kũmatokĩte kwa mĩthemba mingĩ na mathianana weethĩa kũiitwa kĩla ũtawaĩte nĩ mĩtũkĩ mũno. Tũsome ĩũlũ wa mowau na ũiiti. Syana syo syendaa ũtimowa maingĩ mũno mũno nũndũ nĩnendaa mũthanga. Mũndũ mũima nĩwaĩle kũdeworm at least after once in a year or once after 2 or 3 years. Kĩndũ kya mbee nĩ kana ũsĩthĩa andũ nĩmaendewa infertility nĩ kyaũ. Ve kĩla kĩtũmĩtaa primary infertility, kana ũkethĩa ndwaasyaa mwana ona ũmwe. Ve ĩla tũmĩtaa secondary infertility, ũkethĩa nĩwasyaie kana kamwe na ndwaasyaa ĩngĩ. Kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa kĩlungunĩ kya ũiiti wĩ nake Faith wa Maketi vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mazpoa nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Mazpoa nĩ thĩia ĩseo vyũ, na yĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana thĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Thĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na thĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate thĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Na ĩndĩ kalivu nĩendee na kũmanyĩthya, na ndaendee na maũvoo nĩenda ũsoma ũtũmani ũmwe. Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kitanga, Mua Hills. Ngwatanĩo ya Azimio meenda handshake, ĩndĩ ikona ũu manenge mũsumbĩ mwanya atũthũkũme nũndũ nĩwasindie. Na ĩndĩ maũtũmani maku maendee na kũka nĩmasoma o tũendee. Ve na vata wa kĩthito mbeange kũendeea kwĩkĩwa kũthangaasya amwaitũ na kwaĩlya maũndũ moo ala matwaĩsya kĩla mũthenya kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Ũu nĩ kwĩanana na mũyumbe wa kaunti ya Makueni Mwandu Rose Museu, na ũla aineena na andĩki ma maũvoo waweta kũendeea kwaĩlya, kana kwaĩla kwa ũkwati wa amwaitũ kwĩsĩla mũvango wa table banking, amwaitũ kũtetheka na nzĩa sya kũtw'ĩĩkany'a kĩw'ũ na angĩ kũkwata kĩsomo ta kũtonya kwaĩla mbeange kwĩsĩla nzĩa ta kwongela kwa ilovia ila ithĩawa ndongoi sya amwaitũ vaa kĩla kĩnandũ kya NGAAF. Mwandĩki wa maũvoo kuma Kibwezi, Makueni, Kennedy Mulinge na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtũsya kĩvalo kĩĩ kya kũvania ũndũ wa kũendeea kũkwata mbau kĩthito kya mwaitũ kũkĩlya ũkwati isionĩ sya ndũanĩ vaa kaũntĩnĩ ya Makueni. Mwandu Rose Museu nĩwaweta kwa mbee wa myaka 10 ĩtina wa kĩvĩla kya ũtongoi wa mwaitũ kũvanĩwa katibanĩ mbya ya Kenya, mwaitũ ta maminĩte kũtetheka kwa vanene. Kwenda maendeeo kĩvathũkany'o tondũ wa kũtw'ĩĩkany'a kĩw'ũ na kwĩyendeesya kwĩsĩla ikundi syoo sya table banking. Nĩtwĩthĩtwe na kĩnandũ twa kya NGAAF. NGAAF nasye nĩtethetye mũno nũndũ amwaitũ aingĩ oyu na ala mena matangi ma kĩw'ũ nũndũ thĩna mũnene waĩ kĩw'ũ Ũkamba witũ. Thĩna ũsu wĩ kũthela. Mwaitũ masaa ala maingĩ watũmĩa ũsĩnĩ, ũyũ nĩwalikĩte ũkesa kwĩthĩa ũtonya ũkesa kwĩthĩa no na mwanya wa kwĩka maendeeo na ĩũlũ ũngĩ. Kĩngĩ nĩ ũnini wa mbesa. O NGAAF ĩno nĩtũtethetye mũno nĩ serikali kwĩsĩla mũvĩa ũsu, nĩtũnengete mbesa ũkesa kwĩthĩa mwaitũ, nĩtũnengete nzango ya table banking na kwĩsĩla kĩu nĩkĩakĩte amwaitũ sana. Na ũkesa kwĩthĩa nĩmatonya kumĩla soko mena ũkũmbaũ, akatwaa mbesa syake kana akatwaa meko, kana osa loni, nũtonya kwosa, akayaka wa mbũi, makũna viasala wa mbũi, ose kĩla soko. Na amwaitũ asu maendeeo mũno nyũmbanĩ kwoo, na ũkesa kwĩthĩa kĩsomo nĩkĩthĩtwe mbona ũnengwe kabasa kanini, na mwene nĩmochange. Kĩthito kya kũminana na kaũ wa kĩmĩvaĩ ũla weekinyĩe mũno kwa kũvĩtũkĩthw'a kwa katiba kaimbya ka Kenya ka mwaka wa 2010 kĩteũtiwa ĩtina. Na kya kũsũanĩa ĩtina kwa mwaitũ maũndũ ma mathĩna ma kĩmũsyĩ. Ũkĩsa kwĩthĩa mwaitũ nĩwaemanwa na mũtumĩa, nĩwa wendo, kana nĩwatandĩkwa na familia. Yu thoko ii syĩthĩtwe jaribĩte mũno me nĩ Makueni molekete. Maendeleo ala mũsumbĩ wa mavikĩte nthĩnĩ wa ũtongoi. NGAAF, lakini makakwata kĩsomo mbeange, ingĩ ta sya kĩw'ũ. Kwa